Hi everyone, today we will talk about Parkinson's disease. So ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ Parkinson's disease? It is a progressive movement disorder of the nervous system. It is neurodegenerative condition. So ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ neurodegenerative. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨਿਊਰੋਨਸ ਦਾ ਲਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ? Progressive irreversible loss ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਿਊਰੋਨਸ ਦਾ ਇਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਹਦਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਮੋਟਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ what is the pathophysiology of it, like exactly ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਆ. So as you guys can see right here, loss of neurons in the base of brain. So ਜਿਹੜਾ base of brain ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਸਨੂੰ ਆਪਾਂ substantia nigra ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਸ ਪਾਰਟ ਨੂੰ. ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊਰੋਨਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਫ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਨਿਊਰੋਡੀਜਨਰੇਟਿਵ ਉਹ ਡੀਜਨਰੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਿਊਰੋਨਸ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਨਿਊਰੋਨਸ ਡੀਜਨਰੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਲੈਸ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊਰੋਨਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੇਸ ਆਫ ਬ੍ਰੇਨ ਇਹ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੇ ਆ. ਆਫ ਕੋਰਸ ਜਦੋਂ ਲਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਿਊਰੋਨਸ ਦਾ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦੈਟ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਘਟ ਜਾਊਗੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਘਟ ਜਾਊਗੀ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਆ ਸਮੂਥ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਜਦੋਂ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਲੈਸ ਹੋਊਗਾ there are going to be problems with the movements. Okay, so there is another theory for this is there are also loss of nerve endings that produce norepinephrine. ਜਿਹੜਾ norepinephrine ਆ ਇਹ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਲ ਹੁੰਦਾ ਫॉर autonomic functions. ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਨਰਵ ਐਂਡਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਾਸ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੇ norepinephrine ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦੈਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਟੀਗ ਫੀਲ ਕਰੂਗਾ ਥੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੂਗਾ, ਰਾਈਟ? ਉਹਦੇ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜਸ ਆਉਗੇ. ਸੋ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨੋਰਐਪੀਨੇਫ੍ਰਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ ਆਟੋਨੋਮਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦਾ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ACH ਆ, ਰਾਈਟ? ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ. So what is ACH? Let me write it here for you guys. It is acetylcholine. ਇਹ ਇੱਕ neurotransmitter ਆ. It is excitatory in nature. Okay? ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਆ dopamine is inhibitory in nature. So in nervous system there is need ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ balance ਬਣਿਆ ਰਵੇ, right? So this is excitatory in nature, this is inhibitory in nature, this is responsible for like cholinergic reactions, but dopamine is more like helping with the smooth movements, right, as we talked right here. So ਜਦੋਂ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨੋਂ ਨਿਊਰੋਟ੍ਰਾਂਸਮੀਟਰਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੈਲੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ there is imbalance between these two neurotransmitters. ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦੈਟ ਓਵਰ ਸਟਿਮੂਲੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਿਊਰੋਨਸ ਦੀ. ਓਵਰ ਸਟਿਮੂਲੇਸ਼ਨ ਆਫ ਨਿਊਰੋਨਸ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਦੇयर ਆਰ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਲਾਈਕ ਟ੍ਰੈਮਰਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰਿਜਿਡਿਟੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਦੈਟਸ ਵੈਰੀ ਕਾਮਨ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਟਮਸ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇਨ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ such as tremors and rigidity. Why this happens? Because of imbalance between dopamine and acetylcholine. So now we will talk about who is more likely to get Parkinson's disease. So ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਏਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਮੋਸਟਲੀ ਇਹ early to mid 60s ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ but it is more common in older age. ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕਦੋਂ ਹੁੰਦਾ early to mid 60s ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਏਜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੇਸ ਦੇਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਬਿਫੋਰ ਦ ਏਜ ਆਫ 50 ਇਫ ਦ ਸਿੰਪਟਮਸ ਆਰ देयर ਬਿਫੋਰ ਦ ਏਜ ਆਫ 50 ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ अर्ਲੀ ਔਨਸੈਟ ਆ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਦਾ. ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਜੈਂਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਕਾਮਨ ਇਨ ਮੈਨ ਐਜ਼ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਵੂਮਨ. ਮੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਮਨ ਹੈ ਐਜ਼ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਵੂਮਨ. ਜੈਨੇਟਿਕਸ ਐਨੀਬਡੀ ਹੂ ਹੈਜ਼ ਅ ਫੈਮਿਲੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਕਲੋਜ਼ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰਸ ਨੂੰ ਪਾਰਕਿੰਸਨ ਸੀ that person is at more risk of getting Parkinson's disease later in the age, right? Remember early to mid 60s ਦੇ ਵਿੱਚ common ਹੁੰਦਾ, right? ਇਹ so that's for the genetics. And then for the environment anybody mostly ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ with exposure to pesticides ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ Parkinson's disease ਜਿਹੜੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਕਾਜ਼ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅਨਨੋਨ ਬਟ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਰਿਸਰਚਰਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਆਫ ਜਿਹੜੇ ਜੀਨਸ ਐਂਡ এনवायरमेंटल ਜਿਹੜੇ ਫੈਕਟਰਸ ਆ ਉਹ ਟ੍ਰਿਗਰ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਜੀਨ ਮਿਊਟੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ এনवायरमेंटल ਫੈਕਟਰਸ ਆ
ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰਿਗਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। देयर आर लॉट ऑफ थ्योरीज लाइक दैट, पर अगेन जीन म्यूटेशंस ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇਦਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੀਨ ਮਿਊਟੇਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੈਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਟੋਕੌਂਡਰੀਅਲ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਹੈ ਰਾਈਟ, ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਐਂਡ ਦੈਨ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦੈਟ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਐਂਡ देयर आर सम एनवायरमेंटल फैक्टर्स एज वेल। सो लेट्स टॉक अबाउट साइन एंड सिम्पटम्स ऑफ पार्किंसनस डिजीज। ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲੋਲੀ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਟ੍ਰੈਮਰ ਹੁੰਦਾ ਵਨ ਹੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੋਟਿਸੇਬਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟ੍ਰੈਮਰਸ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੇ ਦੇਖੇ ਜਾਣ ਵਨ ਹੈਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੌ 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਫੁੱਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ, ਬਟ ਮੋਸਟਲੀ ਕਾਮਨ ਕਿਤੇ ਨੇ ਵਨ ਹੈਂਡ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਆਫਟਨ ਬਿਗਿਨਸ ਔਨ ਵਨ ਸਾਈਡ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਦੈਨ ਇਟ ਇਫੈਕਟਸ ਬੋਥ ਸਾਈਡਸ, ਪਰ ਮੋਸਟਲੀ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੈਮਰਸ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਟ੍ਰੈਮਰਸ। ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਟ੍ਰੈਮਰਸ? ਟ੍ਰੈਮਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਰਿਦਮਿਕ ਸ਼ੇਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੈਂਡਸ ਦੀ ਔਰ ਫਿੰਗਰਸ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਜ਼ ਆਈ ਸੈਡ ਫੁੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤੇ ਜੌ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਇੱਕ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਾਮਨ ਟ੍ਰੈਮਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਪਿਲ ਰੋਲਿੰਗ ਟ੍ਰੈਮਰ। ਸੋ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਲਾਈਕ ਇਨ ਅ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਔਰ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸੈਟਿੰਗ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਮੋਸਟਲੀ ਸੀਨੀਅਰਸ ਜਾਂ 올ਡਰ ਅਡਲਟਸ ਦੀ ਕੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਪੇ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਟੂ देयर ਹੈਂਡਸ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਲ ਰੋਲਿੰਗ ਟ੍ਰੈਮਰ ਤੁਸੀਂ ਈਜ਼ੀਲੀ ਲਾਈਕ ਇਨ ਮਾਈ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਆਈ ਹੈਵ ਨੋਟਿਸਡ ਇਟ ਅ ਲਾਟ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੈਕਸ ਫਿੰਗਰ ਤੇ ਥੰਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੈਮਰ ਹੁੰਦੇ ਲਾਈਕ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਪਿਲ ਰੋਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਲਾਈਕ ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦਿਸ, ਲਾਈਕ ਐਵੇਂ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਟ੍ਰੈਮਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਲ ਰੋਲਿੰਗ ਟ੍ਰੈਮਰ। ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਵੈਰੀ ਕਾਮਨ ਇਨ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬ੍ਰੇਡੀਕਾਈਨੇਜ਼ੀਆ। ਬ੍ਰੇਡੀਕਾਈਨੇਜ਼ੀਆ ਇਜ਼ ਅਨਦਰ ਸਿਮਟਮ। ਵਾਟ ਇਜ਼ ਬ੍ਰੇਡੀਕਾਈਨੇਜ਼ੀਆ? ਇਟ ਇਜ਼ ਸਲੋਡ ਮੂਵਮੈਂਟ। ਜਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲੋ ਹੋਊਗੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੇਡੀਕਾਈਨੇਜ਼ੀਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਪਲ ਟਾਸਕ ਹੈ ਡੇਲੀ ਲਿਵਿੰਗ ਟਾਸਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਫਿਕਲਟ ਹੋਊਗੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਲਈ। ਈਵਨ ਦੋ ਫॉर एग्जांपल ਲਾਈਕ ਗੈਟਿੰਗ ਆਊਟ ਆਫ ਦ ਚੇਅਰ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਫਿਕਲਟ ਟਾਸਕ ਹੋਗਾ, ਔਰ ਗੈਟਿੰਗ ਡਰੈਸਡ ਰਾਈਟ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਫ ਦ ਸਲੋਡ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ। ਤੇ ਹੋਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮਾਸਕਡ ਫੇਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸੋ ਲੈਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ। ਐਂਡ ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਰਿਜਿਡ ਮਸਲਸ। ਜਿਹੜੇ ਮਸਲ ਸਟਿਫਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਕਾਮਨ ਇਨ ਪਾਰਕਿੰਸਨ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ। ਸੋ ਮਸਲਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਮਸਲਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਟੈਂਸ ਫੀਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਟੈਂਸ ਐਂਡ ਇਟ ਕੈਨ ਆਲਸੋ ਬੀ ਪੇਨਫੁਲ ਫॉर द ਪੇਸ਼ੈਂਟ। ਸੋ ਮਸਲ ਰਿਜਿਡ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਨੋਟ ਕਰੋਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਾਰਟ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਐਂਡ ਜਰਕਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ, ਸ਼ਾਰਟ ਐਂਡ ਜਰਕੀ because of rigid muscles. This is something else you can notice in Parkinson patients. Next is poor posture and balance. As we already talked about ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਡੋਪਾਮਾइन ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਡੋਪਾਮਾइन ਮੋਟਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦਾ ਰਾਈਟ, ਉਸ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਫ ਦੈਟ ਪੂਰ ਪੋਸਚਰ ਤੇ ਬੈਲੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੋਸਟਲੀ ਸਟੂਪਡ ਪੋਸਚਰ ਹੋਊਗਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸਟੂਪਡ ਜਿਹਾ ਪੋਸਚਰ ਹੋਊਗਾ, ਦੈਟ ਪੁੱਟਸ ਦ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਐਟ ਰਿਸਕ ਆਫ ਫਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬੈਲੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬੈਲੈਂਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਮੋਸਟਲੀ ਸਟੂਪਡ posture ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ you can see in Parkinson patients. Okay, next is loss of automatic functions or movements. For example ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਈਜ਼ ਬਲਿੰਕ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਲਿੰਕਿੰਗ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਇੱਕ ਮੋਸਟ ਕਾਮਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤੁਰ ਰਹੇ ਆ ਰਾਈਟ, ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਰਮਸ ਆ ਸਵਿੰਗ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਵੈਨ ਯੂ ਵਾਕ, ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਐਬਸੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਾਈਟ। ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਬਲਿੰਕਿੰਗ ਹੋ ਗਈ, ਔਰ ਅਦਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਜ਼ ਸਮਾਈਲਿੰਗ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ ਦੀ ਰਾਈਟ, ਲੈਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ। ਸੋ this is another thing in Parkinson's to keep in mind. And next is speech changes. Speech ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ soft ਤੇ quick speech ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ slurred ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ speech right when the patient is talking. You have to pay attention to that. Okay, so let me write it here. Slurred speech ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ patient ਦੇ ਵਿੱਚ. So every time you're talking to a patient ਜਾਂ assess ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ patient ਨੂੰ, pay attention to everything. Okay, so next is writing changes because again problems with the balance and everything. So क्या writing the patient the writing ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ attention pay ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ small ਹੋਗੀ ਜਾਂ cramped and writing ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ for Parkinson's patients. Okay,
next is non-motor symptoms. Like all these are like क्योंकि motor function ਜਿਹੜਾ impaired ਹੋਇਆ, because of that all these symptoms are there. But what are other non-motor symptoms that can happen? So ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ depression ਹੋ ਗਿਆ, right? Depression can be another one. Depression ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, anxiety, right? Anxiety. These are the other symptoms of Parkinson's, like constipation ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, or patient ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀ patient urinate ਕਰਦਾ ਹੈ often, there is trouble with the smell and everything, thinking ਦੇ ਵਿੱਚ problem ਆਉਗੀ, concentration ਦੇ ਵਿੱਚ problem ਆਉਗੀ, ਔਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ memory ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ problem ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ, right? Memory, thinking ਦੇ ਵਿੱਚ problem ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ. These are the other non-motor symptoms, okay? So something to keep in mind for Parkinson's disease sign and symptoms. So now we will talk about the treatment of Parkinson's disease. So ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ most common used ਜਿਹੜੀ medication ਅਤੇ most effective for Parkinson's is carbidopa and levodopa. So ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ drug. It adds dopamine to brain. So it is a natural chemical ਹੈ ਜਿਹੜਾ brain ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ it becomes dopamine. ਤੇ ਜੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ pathophysiology ਬਾਰੇ that we already discussed ਕਿ ਕੀ ਹੁੰਦਾ Parkinson's ਦੇ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ dopamine ਦੀ production ਘਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, right? Because of loss of neurons, ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ motor functions impair ਹੁੰਦਾ ਹੈ, right? Then ਕਿ ਜਿਹੜੇ Parkinson's ਦੇ symptoms appear ਹੁੰਦੇ ਹਨ. So levodopa ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ dopamine add ਹੋ ਜਾਂਦਾ brain ਦੇ ਵਿੱਚ, that's what we want. ਤੇ ਹੁਣ why do we give carbidopa with levodopa? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ carbidopa ਹੈ, right, it helps ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ levodopa ਜਿਹੜਾ brain ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ and it prevents the breakdown before it reaches the brain. ਕਿ brain ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਨਾ breakdown ਹੋ ਜਾਵੇ, right? So carbidopa helps with that. That's why it's given together. So now what are the side effects? ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜੀ ਦੇਖੋ, right here it can cause nausea and lightheadedness. So lightheadedness is ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿ patient ਨੂੰ ਆਪਾਂ monitor ਕਰਨਾ for OH, orthostatic hypotension. Again, so that will be as a nurse ਤੁਹਾਡੀ health teaching patient ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿ orthostatic hypotension ਬਾਰੇ patient ਨੂੰ ਦੱਸੂਗੇ, ਉਸ ਨੂੰ side effects ਬਾਰੇ ਦੱਸੂਗੇ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ to prevent the fall, ਕਿ patient ਜਿਹੜਾ ਹੈ will be at high risk of fall because of these side effects, so you have to do the health teaching to your patient for that. Again, ਜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ increased dose, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ dose ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ carbidopa levodopa ਦਾ, it can cause dyskinesia. So what is dyskinesia? It is involuntary movements, okay? So involuntary movements ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, right? So this is something to monitor. If this is what's happening, then of course the doctor needs to adjust the dose. So next we will talk about ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ time ਲਈ patient ਲੈਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ levodopa carbidopa, then there is this effect that happens, wax and vein effect ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ patient ਦੀ the time ਹੈ to take this medication, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ patient ਦੇ symptoms ਜਿਹੜੇ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ patient symptoms appear ਹੋ ਗਏ patient ਦੇ ਵਿੱਚ, that ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੈਕਸ ਐਂਡ ਵੇਨ ਜਾਂ ਵੇਅਰਿੰਗ ਆਫ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵਿਲ ਹੈਵ ਮੋਰ ਸਿੰਪਟਮਸ ਰਾਈਟ ਬਿਫੋਰ ਦ ਟਾਈਮ ਆਫ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ. ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਕੀਪ ਇਨ ਮਾਈਂਡ. ਐਂਡ ਨੈਕਸਟ ਵੀ ਵਿਲ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਅਦਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀ ਆ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮੋਸਟ ਇਫੈਕਟਿਵ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਬਟ ਦੇਰ ਆਰ ਅਦਰ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨਸ ਦੈਟ ਕੈਨ ਬੀ ਗਿਵਨ ਐਜ਼ ਵੈਲ, ਡੋਪਾਮਾਈਨ ਏਗਨਿਸਟ. ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਡਰੱਗ ਆ levodopa carbidopa, ਇਹਦਾ dopamine ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਟ ਜਿਹੜੇ dopamine agonist ਹੈ it does not change into dopamine, but ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ mimic ਕਰਦਾ ਹੈ function, ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ mimic ਕਰਦਾ ਹੈ dopamine ਦੇ actions ਨੂੰ, right? So that brain ਜਿਹੜਾ ਆ accordingly function ਕਰੇ, right? If there is enough dopamine, no problems, right? But in case of Parkinson's, there is not enough dopamine. So levodopa carbidopa can be given ਕਿ dopamine add ਹੋਵੇ, ਤੇ dopamine agonists ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਉਹ mimic ਕਰਦੇ dopamine ਦੇ function, dopamine ਦੇ effects ਨੂੰ brain ਦੇ ਵਿੱਚ. So there is one example, pramipexole. This is one of the example for this class. So again, what to remember? Patient ਤੁਸੀਂ educate ਕਰਨਾ ਹੈ side effects ਦੇ ਬਾਰੇ. Again, it can also cause nausea, lightheadedness, sleepiness. So again, what you are going to do ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ patient ਨੂੰ ਕਹੋਗੇ don't take this medication like before driving, or ਜੇ ਆਪਾਂ lightheadedness ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ patient ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ slow ਜਿਹੜਾ ਆ movement ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ, like if the patient is trying to get up ਕਿ slowly ਜਿਹੜਾ ਆ the patient needs to get up slowly to prevent the falls. And then there's another risk कि hallucinations भी हो सकती हैं. And this is another thing to keep in mind कि compulsive behaviors can also be the side effects of dopamine agonists.
ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕੰਪਲਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਦੀ, ਲਾਈਕ ਫॉर एग्जांपल ਈਟਿੰਗ, ਹਾਈਪਰਸੈਕਸ਼ੁਅਲਿਟੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, it can also be one of the side effects for these drugs. So next we will talk about but one more thing for dopamine agonist, कि it is not effective as levodopa carbidopa, like a ज़्यादा effective है, but this can be given, you know, because it can mimic कर देंदी है dopamine the action, so this can also be given, but levodopa is more effective than this. So what are the next options? Next option is monoamine oxidase inhibitors. Okay, and selegiline is one of the examples for this drug. ਹੁਣ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? So as you guys can see कि name तो inhibit कर रहा है कुछ, right? ਹੁਣ ਇਹ inhibit ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? So ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ enzyme ਨੂੰ block ਕਰਦਾ ਹੈ। monoamine oxidase ਇੱਕ enzyme ਹੈ ਜਿਹੜਾ break down ਕਰਦਾ ਹੈ dopamine ਨੂੰ brain ਦੇ ਵਿੱਚ। So ਇਸ enzyme ਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ inhibit ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। That's how the mechanism of action for this drug. So again, what are the side effects to keep in mind? Similar to other ones, it can cause headache, nausea, it can cause problems with the sleep, right? So it can cause sleep problems. So this is something to keep in mind as well. So again, there is one more drug that can be used for Parkinson's, is amantadine. So amantadine ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਦੋਂ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ, ਰਾਈਟ? ਮੋਸਟਲੀ ਇਹ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਰਬੀਡੋਪਾ ਤੇ ਲੈਵੋਡੋਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਐਡਵਾਂਸਡ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੋਣ, ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਵੋਲੰਟਰੀ ਮਸਲ ਮੂਵਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੋਣ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਾਂ ਬੈਲੈਂਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੋਣ, ਐਡਵਾਂਸਡ ਸਟੇਜ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, this can be given in combination with carbidopa levodopa. Okay, so next we will talk about COMT. What is COMT? So ਇਹ ਵੀ inhibitors ਹੈ, right? ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕੀ inhibit ਕਰਦੇ ਆ, this medication ਕੀ inhibit ਕਰਦੇ ਆ? Again, it also blocks the enzyme ਜਿਹੜਾ ਕਿ break down ਕਰਦਾ ਹੈ dopamine ਨੂੰ. So both of ਜਿਹੜੇ MOA inhibitors ਹੈ, right? ਤੇ COMT inhibitors ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ mechanism of action is pretty much the same. block ਕਰ ਦਿੰਦੇ enzyme ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ dopamine ਨੂੰ break down karda hai. Is the example hai entacapone. So this is one of the examples for this medication. Again, what can be the side effects of these? These can side effects is the kiya ki increase kar sakte hain involuntary movements. So again, if your patient is taking this drug, this can be the side effect, involuntary movements jehdiyan ne oh ho saktiyan ne. And there are other signs and symptoms, side effects, sorry, like diarrhea, nausea, vomiting. So there are more drugs like anticholinergics, but these are not used like that much nowadays because of the more side effects and less benefits. But again, something to remember कि carbidopa levodopa ਜਿਹੜੀ ਹੈ, it is most effective medication ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਂ treatment ਜਿਹੜਾ Parkinson's disease ਦਾ ਹੈਗਾ। कि cure ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, there is no cure for Parkinson's, but ਕੀ ਹੈ ਕਿ symptoms ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ management ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ with these drugs. So now we will talk about the nursing interventions for Parkinson's disease. So ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਗੀ with the balance, posture, right, with the movements. So safety should be ਜਿਹੜੀ priority ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ safety patient ਦੀ, right? So ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ patient is at more risk of fall. So ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਪਾਰਕਿੰਸਨਸ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨ ਲਈ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਵੈਨ ਦੇ ਆਰ ਵਾਕਿੰਗ, ਕਿ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਕੈਨ ਨਾਟ ਟੇਕ ਅ ਸਟੈਪ ਫੋਰਵਰਡ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਫਰੀਜ਼ ਅਪ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕੀ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਟੇਕ ਯੂਰ ਟਾਈਮ, ਡੂ ਨਾਟ ਰਸ਼, ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਲਿਫਟ ਅਪ ਦ ਫੀਟ ਵੈਨ ਵਾਕਿੰਗ, like instead of rushing through it. Okay, take your time, like ਇੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ to prevent the fall. ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ, right? We can ask the patient to use assistive devices, right, like walker or cane. Assistive devices ਦੇ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ। Make sure the assistive devices are within reach, ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ assistive devices on, so that patient can use those, right? And safety should be the priority here. And then impaired walking, as we already talked about, assistive devices can be used. The patient jada hai ki proper we have to explain ke take your time, and especially when the patient is taking the medications that we have discussed kita, a lot of medications have side effects like orthostatic hypotension, right? So again, us de utte ki patient ਨੂੰ educate ਕਰਨਾ ਹੈ to prevent the falls. So next is impaired swallowing. So ਸਾਰੇ motor functions affect ਹੁੰਦੇ ਆ in Parkinson's. So swallowing ਜਦੋਂ impaired ਹੋਗੀ patient ਦੀ,
what are we going to watch for? We have to watch the patient for risk of aspiration, right? So ਇਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕੀ ਹੈ SLP ਕੰਸਲਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸਪੀਚ ਲੈਂਗੁਏਜ ਪੈਥੋਲੋਜਿਸਟ ਕੰਸਲਟ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ to check for the swallowing issues, right, like dysphagia or ਕੀ ਆ patient mostly ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਕਿੰਸਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦੇਖੋਗੇ patient drooling ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲਾਈਵਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰੋਗੇ, right? It means ਕਿ patient can have trouble with the swallowing as well. So aspiration ਲਈ monitor ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ patient ਨੂੰ, aspiration risk ਦੇ ਲਈ SLP consult ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਾਂ patient ਨੂੰ ਕੀ ਆ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫੂਡ ਦੀ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਫੂਡ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਲਾਈਕ ਜਿਹੜਾ ਈਜ਼ੀ ਟੂ ਚਿਊ ਹੋਵੇ, ਰਾਈਟ, ਸੌਫਟ food ਹੋਵੇ, and also monitor the patient while patient is eating, right? So these are the things that can be done. And then psychosocial support. So ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਹੁਣ motor functions affect ਹੋ ਗਏ, right? Patient will have trouble with like dressing or daily living activities. ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ patient ਨੂੰ ਇੱਕ patient feel ਕਰੂਗਾ patient is dependent ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, right? That may cause depression symptoms or anxiety symptoms in patients. So psychosocial support ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ important ਹੈ patient ਲਈ. So ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ patient ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ activities ਜਿਹੜੀ encourage ਕਰਾਂਗੇ, the activities that patient can do by him or herself, right? ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ patient ਨੂੰ ਆਪਾਂ like for example patient is having trouble ਕਿ dressing ਨਹੀਂ, right? To put the clothes on, patient ਨੂੰ problem ਆ ਰਹੀ ਹੈ, so ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ clothes patient ਨੂੰ encourage ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਈਜ਼ੀ ਹੋਣ, ਰਾਈਟ, ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਬਟਨਸ ਨਾ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸਿਪਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਕਲੋਥਿੰਗ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਸੋ ਇਸ ਫॉर ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇ ਲਈ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਰਾਈਟ? ਕਿ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਉਹ ਟਾਸਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰੂਗਾ ਦੈਨ ਕਿ ਆਟੋਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆ ਫੀਲ ਕਰੂਗਾ ਉਸ ਲਈ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਹਾਊ ਵੀ ਕੈਨ ਸਪੋਰਟ the patient like psychosocial support ਦੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਿ ਕੁਝ ਸਪੈਸ਼ਲ ਯੂਟੈਂਸਿਲਸ ਤਾਂ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੋਟਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਊਗੀ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਯੂਟੈਂਸਿਲਸ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਲਈ, that ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫੀਡ ਕਰ ਸਕੇ ਉਹਨਾਂ ਯੂਟੈਂਸਿਲਸ ਦੇ ਨਾਲ। Things like that will make a big difference for psychosocial support for the patient, right? And then digestive and nutritional support is the which as we already talked about the swallowing, right? Dysphagia ਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ patient ਦੀ nutrition ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਸ ਤੇ ਵੀ effect ਪੈ ਸਕਦਾ, right? So but we have to make sure ਕਿ patient is getting full nutrients, right? For that there are some things that can be done like high fiber diet ਆਪਾਂ patient ਨੂੰ encourage ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ, easy chew diet ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ patient ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਆ, soft diet provide ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ patient ਨੂੰ, right? And then also we have to watch, remember ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ discuss ਕੀਤਾ, patient can be at risk of constipation as well. So as the nurse you have to monitor patients bowel movements as well, so monitor BM as well, because again all the motor functions will be affected, so things like that you have to pay attention as a nurse. So make sure ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, so we were talking about diet ਕਿ high fiber diet ਜਾਂ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ protein rich food ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ monitor ਕਰਨਾ ਕਿ patient is taking, and also we can educate the patient medical management ਦੇ ਉੱਪਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੀ medications ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ side effects ਦੇ ਬਾਰੇ we talked about, so we can explain that to the patient, educate ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ patient ਨੂੰ। That's how as a nurse ਆਪਾਂ patient ਨੂੰ support ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, the patient who has Parkinson's. And that's all for the management of Parkinson's. If you have any questions, please comment. Thank you.